Dámy a páni, dovoľte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii po prvom jarnom zápase. Spartak Trnava, Jozef Zlaté Moravce, vítam trénerov, trénera hostí Juraja Rábka a takisto trénera domácich pána Pavla Hosticha. Tak ako býva zvykom, najskôr tréner hostí, poprosím zhodnotiť zápas. Dobrý večer, dáma pani. Tak, myslím, že boli svedkami dobrého, co boli stretnutia, malo to tempo, obrovské nasadenie. Myslím, že bolo to prvé kolo, tam troška chýbala tá herná kvalita, ešte vyhra to skoro a postupom času bude obi dvoch družstia, myslím si, zlepšia. My sme sa poctivo pripravovali na Trnavu, vieme, aké má ambície, my máme tiež nejaké ambície. Tá naša taktika bola zvolená na aktívnom napadaní, využívaním nejakých rýchlych protiútokov a teda nejaký gólik. Gólikom to Trnavu sme príjemniť. Ja musím pochváliť dneska moje mužstvo, pretože čo sa týka defenzívy hralo veľmi dobre, plnilo aj tú taktiku. Tam sme rozvili z každej možnej šance. Ale taký futbal, ak bol dneska pre nás, nám ukázal veľmi krutú tvár, pretože sme zahodili penaltu, dostali sme gól v 92. minúte, taký, aký sme dostali a také šance, keď dáme, jak mal Sandrak a hlavne Babic z tých dobrých breakov, tak potom asi ten bod sme si určite zaslúžili, ale keď toto sme nedali, tak asi sme sa nezaslúžili. Tam bol balka na miska, neviem, či spravodlivý alebo nespravodlivý, ale hovorím, to je futbal a stalo sa to aj takému brankárovi, aký Kuciak, pretože má celú fantastickú sezónu a ja si myslím, že to sa môže stať hoci komu, zohráva futbal, to vie. Zase neviem, ktorý hráč by to tak kopol, ako by tak napadlo kopol cez ďalnosti Karhana, takže pred Karhanom klobúk dole. Takže sme smutní, no, ale ako hovorím, výkon dobrý, šance zahodené, ale bohužiaľ odchádzame bez bodu. Ďakujem pekne. Dobre, takže tréner domáci Pavel Hovtych. Říkám, já si myslím taky, že dobrý utkání, nahoru dolů, důrazný, soubojový, v určitých okamžicích i s kvalitou. Nám bylo jasný, že soupeř na nás bude výborně připravený, protože Jura za tady to prostředí možná pořád ještě daleko líp než já. A byl nebezpečný hlavně, jakmile bychom přešli vlastně půlku soupeře a někde kolem 16 jsme ztratili balón, tak měl výborné rozestavení a každá breaková situace byla pro nás nepříjemná, ale my jsme byli samozřejmě před zápasem nevýhodnější pozici než soupeř, protože tak jak Jura někde psal, že tady oni nemají až tolik co ztratit, tak my jsme na nás byl ten tlak samozřejmě větší, o to si víc vážím toho, že tam bylo hráčů maximálně nasazených, byla tam vůle, cítili jsme to v kabině před zápasem, že to mužstvo má morál a má duši a tam je utkání vyzdvihnu dvě osoby od nás a to je Martin Raška, který chytnul penaltu a Jero Karan, který ukázal, proč je tak ceněný hráč a proč získali letos cenu fanoušku a proč je na Slovensku oblíbený a vymyslel to tak, jak by to nikdo nevymyslel, takže byl smykám taky a samozřejmě pro nás zlatý tři body po veľmi ťažkým utkaním. Ďakujem pekne, priestor na vaše otázky. Na trénera Hovtycha, Kaufmann, ktorý ste mohli zhodnotiť jeho premiéru v Trnavskom kongrese a pod otázka, či ho budete využívať aj ako zahrávača v štandardnej situácii do útoku. Tak ja si myslím, že podal slušný výkon na to, že je zmustil opravdu práce a nemá ještě úplně ty součinnosti, tak jsem do pohledu se tam nedopustil žádný vážnější chyby a samozřejmě to, že on umí ty dolů dělat a zahrávat, tak to je zbraň, která se dá v určitý okamžik použít, ale že bychom celý zápas tam metali balon za balonem, určitě ne a tady jsme taky použili na nějaká říkat, až vlády do tkání nejde. Myslím, že se to zvládl velmi slušně na to, že je tady pořád s náma krátký dobu. Ešte kým sú tam mikrofóny, čo ste povedali, alebo čo poviete Mirovi Karhanovi o tom gole? Tak Mirovi to povedia stadion, že
asi boli tí rekli, že bylo výborní, zajenovali jsme asi 150 standardy, které jsme nedělali. Takže tam viděl to postavení toho Golmana. Miro to tu vlastně řekl na tiskovce před sezónou, že můžete mít naběháno, co chcete, můžete v podstatě se cítit dobře, špatně, ale nakonec prostě rozhodne hlava hráče a on tu situaci vyhodnotil perfektně a říkám asi těžko, by si to dovolil někdo jiný a prostě to přečetl. Klobouk dolů, ale od toho jsou zkušenosti, jak se říká, hlava se nedá koupit. Miro zkušenost má, došel tam, kde je a vyřešil nám utkání, asi tak bych to řekl. Ďakujem pekne. Sú ešte nejaké otázky? Ešte na trénera Hostina mám jednu. Počuli sme, čo povedal tréner domácich na tú genialitu Mira. Čo poviete brankárovi? Lebo stať sa to naozaj môže, ako ste vravili, ale čo mu poviete? No tak ja som povedal, tak určite nebudem za to križovať. To sa môže stať. On je veľmi dobrý organizátor obrany a vlastne bežal nastavený čas a stal vyššie postavený a tak vehementne dirigoval asi, že si nevšimol, že stojí, ja neviem, kde stál presne, musel by som to vidieť, či na peťke a Miro to kopol a neviem, on to chytal, určite to chytal, keby to možno vyrážal, tak nepadne gól, ale hovorím, to sa stáva v futbale, je tam jasné, tam aj chyba, futbal je o chybách a teda je tam genialita Karhana zase, že to z také zdialky a takto kopol ešte presne, tak zase len klobúk dole. Ďakujem pekne. Sú ešte nejaké otázky? Ak nie, teším sa s vami pri ďalšom domácom. Dovidenia. Kamil, kedy si ty videl taký gól? Videl si už taký gól? To bol taký gól, že to je neskúšil, ale že ty pokazili mňa. Pokazili videu nám. Ale nám nepokazil.